That girl's next door to a perfect heathen. God only knows what we're getting ourselves into. Anne! Anne! She's gone. Gone? I'll check the silverware. Eggs! That's one chore done. And now I've met all the chickens, so I don't need to make any introductions. I've been up since before the sun. I was too excited to sleep. And I wanted to start proving to you that I should stay. It's so easy to love Green Gables, isn't it? I'll let the milkers out to graze. We'll have breakfast on soon. May I take these blossoms up to my room? No. You don't want your room or your person cluttered up with flowers. You should have left them on the tree in the first place. I felt a little that way, too. I felt I shouldn't shorten their lovely lives by picking them. I mean, I wouldn't want to be picked if I were a blossom. Wouldn't it be lovely to be a blossom? Yesterday, you wanted to be a seagull. That girl's next door to a perfect heathen. God only knows what we're getting ourselves into. Anne! Anne! She's gone. Gone? I'll check the silverware. 여러분 반갑습니다. 빨간머리앤 46번째 시간이죠. 같이 한번 해볼게요. 천천히 합니다. That girl's next door, perfect hidden. 여기서 여러분 that는 힘을 줄 때는 that인데 힘을 안 줄 때는 net입니다. That girl's next door. 여기도 door to가 이거 door. perfect hidden 하지 마시고 perfect hidden. 이렇게 강약 리듬 그리고 연음을 다시 해야 됩니다. That girl's next door, perfect hidden. That girl's next door, perfect hidden. God only knows what we're getting ourselves into. God의 intonation을 듣죠. God only knows what we're getting ourselves into. 이렇게 연음과 리듬을 다시 해야 됩니다. God only knows what we're getting ourselves into. And she's gone. I'll check the silverware. 그 은식이죠. 여기서 히든은 이교도죠. 그러니까 비종교의를 뜻합니다. 처음부터 다시 해봅니다. That girl's next door, they're perfect to hidden. God only knows what we're getting ourselves into. And she's gone. I'll check the silverware. That girl's next door to a perfect heathen. God only knows what we're getting ourselves into. Anne! She's gone. Gone? I'll check the silverware. Eggs! That's one chore done. And now I've met all the chickens, so I don't need to make any introductions. I've been up since before the sun. I was too excited to sleep. And I wanted to start proving to you that I should stay. It's so easy to love Green Gables, isn't it? 애인이 하룻밤을 자고 갑자기 사라졌죠. 그리고 계란을 한 박스 들고 갑자기 또 나타났습니다. Eggs, that's one chore done. And I met all the chickens, so I don't need to make any introduction. I've been up since before the sun. I was too excited to sleep. And I wanted to start proving to you that I should stay. It's so easy to love Green Gables, isn't it? 이렇게 했죠. 자, 여기서 여러분, 요 and와 now, 요 두 개가 여기 and의 n과 now의 n이 겹칩니다. 그래서 now는 자연스럽게 생략이 된 거고요. 여기 보면 chickens와 소, 여기 s가 두 개 붙으니까 한 개 생략이 된 거고, 여기서 don't need to, 요것도 don의 n과 need의 n이 두 개 겹치죠. 그래서 don't need, 그러니까 don't need, 이렇게 또 연음 처리가 됐습니다. 그리고 여기도 make any가 아니고 make any. 그리고 I've been 이렇게 하지 마시고 이 V와 B는 비슷한 소리죠. 그렇게 한 게 생략됩니다. I've been up since before the sun. I was too excited to sleep. 이렇게 여기서 to 용법이 나오는데 우리 학교 다닐 때는 to 용법을 너무 뭐뭐해서 뭐뭐 할 수 없다 이렇게 배웠습니다. 여기 부정어가 어디 있나요? 부정어 없죠. to 여기는 부정어 없습니다. 영어를 받아들일 때 한국 말처럼 이렇게 막 의역을 내서 도치법을 적용해서 왔다 갔다 이렇게 하면 안 돼요. 이거는 번역가들이 하는 겁니다. 우리는 글자를 있는 그대로 받아들이고 이해하면 됩니다. Too excited to sleep은 너무 흥분했다. 그렇죠. 그리고 too excited 요건 to sleep 요거는 잠자기는 그렇죠. 너무 흥분했다. 너무 흥분했다. 잠을 자기에는 이런 의미죠. 무슨 느낌인지 이해가 되시죠? I was too excited to sleep. 너무 흥분했다. 잠을 자기에는 이렇게 받아들이시면 됩니다. And I wanted to. 여기도 wanted to가 아니고 wanted to.
wanted to. start proving이 아니고 여기도 P 사운드는 힘을 줄 때는 P, proving으로 되는데 힘을 안 줄 때는 B 소리를 합니다. 그러니까 아주 약하죠. moving 이런 형태입니다. moving to that I should stay. 리듬, that I should stay. 여기도 it's, s와 so의 s가 겹치죠. 그래서 한개 쓰냐 되고, 이 it는 주는 아주 약하게 소리를 냈습니다. so, 여기도 힘을 크게 주죠. intonation. so easy to love Green Gables. isn't it? 저렇게 했습니다. 자, 처음부터 다시 한번 해볼게요. Eggs, that's one chore done. And I made all the chicken so you don't need to make any introduction. I've been up since before the sun. I was too excited to sleep, and I wanted to start proving to you that I should stay. It's so easy to love Green Gables, isn't it? Eggs! That's one chore done. And now I've met all the chickens, so you don't need to make any introductions. I've been up since before the sun. I was too excited to sleep, and I wanted to start proving to you that I should stay. It's so easy to love Green Gables, isn't it? I'll let the milkers out to graze. We'll have breakfast on soon. May I take these blossoms up to my room? No. You don't want your room or your person cluttered up with flowers. You should have left them on the tree in the first place. I'll let the milk out to graze. I'll have breakfast soon. May I take these blossoms up to my room? No. You don't want your room or your person cluttered up with the flowers. You should have left them on the tree in the first place. 자, 이렇게 했죠. 여러분, 저 사람들이 소리를 낼 때 이 배의 압력으로 공기를 불어내면서 소리가 얹혀나갑니다. 그리고 혀가 내려진 상태죠. 이렇게 그래 입 안이 넓어지고 이 소리가 울려서 납니다. 그러니까 아이가 아니고 how 이렇게 되죠. how 이거 혀가 깔아앉은 상태에서 공기의 소리가 얹혀나가니까 그렇게 소리가 나는 겁니다. How let the milk start graze 이렇죠. let 여기에 참 주의해야 됩니다. How let the milk start graze milk start graze 밀크를 만드는 것들이니까 이건 젖소가 되겠죠. 젖소를 밖에 메어두겠다. 풀을 뜯게 하기 위해서 그런 의미죠. 자, 밑에도 I'll have가 아니고 이 have의 H 사운드는 문장 사이에서는 바람 소리입니다. 그래서 소리가 안 나는 거죠. 바람만 나는 거죠. 그리고 이게 B도 뒤에 바로 B가 나오죠. 같은 비슷한 소리니까 한 개를 생각합니다. 그러니까 이거 알러. 그러니까 공기를 불어내니까 할러. 아주 여기 소리는 약세니까 약하게 소리 내죠. 할러. 블랙포 선순 이렇게 연음 처리했습니다. 블랙포 선순 할러 블랙포 선순 May I take these blossoms up to my room? No, you don't want your room or your person cluttered up with the flowers. 이 clutter를 요는 지저분하게 한다는 그런 의미죠. You should have left them on the tree in the first place. 자, 처음부터 다시 한번 해봅니다. I'll let the milk start to graze. I'll have breakfast soon. May I take these blossoms up to my room? No, you want your room or your person cluttered up with the flowers. You should have left them on the tree in the first place. I'll let the milkers out to graze. We'll have breakfast on soon. May I take these blossoms up to my room? No. You don't want your room or your person cluttered up with flowers. You should have left them on the tree in the first place. I felt a little that way too. I felt I shouldn't shorten their lovely lives by picking them. I mean, I wouldn't want to be picked if I were a blossom. Wouldn't it be lovely to be a blossom? Yesterday you wanted to be a seagull. 자, 마지막 부분입니다. 오늘 여기까지 하겠습니다. 연음과 리듬만 지켜주면 별 어렵지 않습니다. I felt a little that way too. I felt a little that way too. I felt I shouldn't shorten their lovely lives by picking them. I mean, I wouldn't want to be picked if I were a blossom. Wouldn't it be lovely to be a blossom? Yesterday you wanted to be a seagull. 이렇게 했죠. 이렇게 강약 리듬 타시고 뭐 연음만 좀 지켜주면 별 어렵지 않습니다. 여기도 별 어려운 건 없네요. 처음부터 다시 한번 해볼게요. I felt a little that way too.
I felt I shouldn't shorten their lovely lives by picking them. I mean, I wouldn't wanna be picked if I were a blossom. Wouldn't it be lovely to be a blossom? Yesterday, you wanna be seagull. I felt a little that way too. I felt I shouldn't shorten their lovely lives by picking them. I mean, I wouldn't want to be picked if I were a blossom. Wouldn't it be lovely to be a blossom? Yesterday you wanted to be a seagull.